Kvöðum um tveggja vikna sóttkví við komuna til landsins verður aflétt í síðasta lagi 15. júní. Eftir það þarf annað hvort að fara í skimun á flugvellinum eða framvísa heilbrigðisvottorði. Allir sem koma til landsins eftir 15. júní þurfa að setja upp smitrakningarappið. Sóttvarnarlæknir segir að ákveðin hætta sé á bakslagi, en áhættan sé lítil miðað við ávinningin af því að opna landið. Forseti ASÍ segir eðlilegt að taka á sig kjaraskerðingu í erfiðu árferði, en óásættanlegt að flugfreyjur samþykki 40% skerðingu til langs tíma. Icelandair hafi lengi stefnt að því að lækka laun þeirra. Tvö unga börn létu lífið í skotárás á fæðingarstofu í Kabúl í Afganistan í dag. Alls féllu 14 í árásinni eftir nokkurra klukkustunda umsátur. Nota þurfti þyrlu til að koma jarðvegi upp í hlíðar Esju í morgun þegar byrjað var að gera við gönguleiðina upp að steini. Að öðrum kosti hefði þurft að bera jarðvegin upp með handafli. Gott kvöld. Fólk sem kemur til landsins frá og með 15. júní getur í stað þess að fara í tveggja vikna sóttkví valið að fara annaðhvort í skimun fyrir koronaveirunni á Keflavíkurflugvelli eða framvísa heilbrigðisvottorði. Forsætisráðherra tilkynnti þetta í dag. Jafnframt verði ferðamenn beðnir að hlaða niður smitrakningarappinu. Að því markmið okkar að sjálfsögðu fyrst og síðast að aflétta þeim takmörkunum með varfærnum skrefum sem hafa verið í gildi hér innanlands, þannig að við getum áfram farið út úr þessu öll saman hér á Íslandi, en líka að tryggja þá að engi sem komi hingað til land sé þá að koma með þessa veiru í farteskinu. Einnig var tilkynnt útvíkkun á sóttkví B frá 15. maí fyrir fólk sem hingað kemur í afmörkuð verkefni. Katrín nefndi kvikmyndatöku fólk, fjölmiðlafólk og íþróttalið til æfinga. Í sóttkví B má einungis ferðast til og frá vinnu og umgangast skilgreindan hóp fólks í tengslum við tiltekin verkefni. Þá hefur verið ákveðið að Færeyjar og Grænland verði tekin af lista yfir hááhættusvæði og fólki því leyft að koma þaðan án þess að fara í sóttkví. Ákvörðun ríkisstjórnarinnar byggist á tillögum stýrihóps afléttingu samgöngutakmarkana og tillögu sóttvarnalæknis. Heilbrigðisráðherra segir að ekki hafi verið ákveðið hvort ferðamenn greiði sjálfir fyrir sýnatökuna, þótt greiðist að minnstakosti fyrst í stað úr ríkissjóði. Veirufræðideild Landspítalans hafi umsjón með skimuninni. En þetta heilmikið verkefni og þá erum við að tala allt frá því að taka sýnin, flytja þau síðan til Reykjavíkur inn á Landspítala, greina þau og síðan að færa viðkomandi niðurstöðuna úr greiningunni. Þannig að við erum hverginari komin á þann stað að sjá nákvæmlega hvernig þessi útfærsla yrði, en það verkefnið næst núna þegar að við sem ríkisstjórn höfum í raun og veru fallist á þessa nálgun starfshópsins og með svona fulltingi sóttvarnalæknis að þetta sé að mista kosti þannig að við erum með sóttvarnir að leiðaljósi og heilsu og líf þjóðarinnar. Og þetta gæti þá orðið í raun og veru líka tækifæri til að læra meira þessa veiru sem við erum enn að kynnast því miður, átt okkur á útbreiðslu hennar í hópi þeirra sem hinga að koma og deila þeim upplýsingum með heiminum. Nú, þeir sem hinga að koma eftir 15. júni munu þurfa að setja upp smitrakningar appi, þannig að verði hægt að fylgjast með ferðum þeirra ef að koma upp smit, en það verður einnig fylgst með líðan þeirra meðan þau eru hér á landi. Nú, sýna taka í einkennalausu fólki gæti gefið falska niðurstöðu. Sóttvarnalæknir segir að alltaf sé hætta á að bakslag komi í baráttuna gegn faraldrinum, hvort sem opnað verði fyrir komu ferðamanna eða ekki. Áfram verði náið fylst með smiti. Markmiðið sé að opna landið á eins örugan máta og mögulegt er. Hann segir að þrátt fyrir að prófin séu ekki 100% örugg, sér í lagi ef fólk einkennalaust, þá sé það áhættunar virði. Ég tel að þessi próf sem að eru nú í notkun séu mjög nákvæm. Það alltaf örlítil óvissa en hún er mjög lítil miða við þenn ávinning sem að, og þá áhættu sem að felst í því að gera þetta svona. Já, þetta kallar á einhverja tugi manna í vinnu við þetta því að þessi þjónusta þarf að vera í bóð allan sólarhringin þegar fram í sækið þó þessi kannski ekki þannig til að byrja með. En svona, það kallar á mjög marga aðila því að þetta snýst ekki bara sýnatökuna, þetta snýst allt ferlið, breyta allum ferlið í Keflavíkurflugvelli og ef þetta gengur vel þá þurfum við að skoða aðra landamærastöðar eins og segðið fyrir Akureyri Egilsstöðum.
Náið verður fylgst með þeim sem hingað koma og öllum verður gert að setja upp smitrakningarappið. Það minnstakosti verður það eitt af skilurunum en við höfum hugsanlega líka að skoða fleiri öpp sem við höfum verið að nota í kerfinu til þess að koma upplýsingum til þeirra sem hafa greinst með COVID eins og Sidekick forriti sem að göngudeildin notar og fleiri slík sem að við getum notað til þess að hjálpa fólki og hjálpa okkur að grípa fólk ef það lendir í að veikjast eftir að þið koma til landsins. Í upphafi faraldunsins hér á landi þótti ekki ástæða til að takmarka komu erlendra ferðamanna. Sóttvarnalæknir segir allt aðra stöðu uppi nú. Smitið kom ekki hingað inn með erlendu ferðamennum heldur íslensku ferðamennum. Nú staðan allt önnur, nú erum við með mjög mikið smit í öllum nálægum löndum og þess vegna þurfum við að fara mjög varlega. Nú ferðaþjónustan hefur tekið þessari tilkynningu fagnandi og horfir örlítið bjartari augum til sumarsins. Jóhannes Þór, hverju breytir þessi ákvörðun forseta horfurnar í sumar? Þetta breytir því náttúrulega að nú höfum við plan til þess að horfa fram á og við vitum nokkurn veginn hvað framundan. Það þýðir að fyrirtækin geta farið að hafa samskipti við sína kúnna og segja þeim hvað þeir þurfa að undirbúa, hvort þeir hafa áhuga á því að koma og hugsanlega getum við þá betur varið þær bókanir sem eru nú þegar til í kerfunum en þetta náttúrulega allt háð fjölmörgum breytum sem að þarf að vinna betur úr. Og eina af þeim væntanlega bara hvort að Icelandair takist að bjarga sínum málum? Já, það náttúrulega gríðarlega mikilvægt fyrir okkur sem ferðaþjónustu land að hafa öflugt flugfélag og það tekur ótrúlegan tíma að byggja upp leiðakerfi á borð við það sem Icelandair hefur yfir að ráða. Þess vegna megum við ekki tapa því og þess vegna leggjum við alla áhersla úr þessu munni leysast sem fyrst þessari stöðu sem upp er komin. Vegna þess að ef við ekki höfum í raunni tækin til þess að flytja fólk til landsins og það leiðakerfi og sölu net sem að Icelandair býr yfir, þá mun þetta verða verulega erfitt. En hvernig heldur að takist að fá fólk til að kominga í þessu ástandi sem ríkir við lönd? Er fólk yfirleitt tilbúið til þess að ferðast? Við finnum fyrir töluverðum áhuga á áfangastaðnum, þannig að ég held að svona til framtíðar þá er þetta mjög bjart. Hvort að okkur tekst að vinna úr sumrinu á einhvern máta, það verður að koma í ljós. En þetta gefur okkur allavega færi á því að nýta þá möguleika sem til staðar eru, bjarga því sem að hægt er að bjarga eins og við segjum og létta þá þannig kannski róðurinn hjá einhverjum fyrirtækjum. Takk fyrir þetta, Jóhannes. Og það er hugsanlega útlit fyrir að hér við Hallgrímskirkju verði örlítið fleira ferðafólk í sumar. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg. Forseti ASÍ segir augljóst að flugfreyjufélagið gangi ekki að samningstilboði sem feli í sér 40% kjaraskerðingu. Eðlilegt sé að fallast á tímabundna skerðingu þegar ástandið sé óljóst, en hún geti aldrei verið bundin í langtímasamningi. Mörg hundruð félagsmenn flugfreyjufélagsins sóttu rafrænan fund sem streymt var í hádeginu til að kynna samningstilboð Icelandair. Í yfirlýsingu stjórnar flugfreyjufélagsins segir að alger einhugur hafi verið á meðal félagsmanna að hafna samningnum. Hann feli í sér 20% launalækkun og skerðingu á öðrum kjörum. Það er alveg augljóst að það er ekki farið að ganga til samninga og 40% kjaraskerðingu til langs tíma. Það sem var á borðinu var til einhverra ára. Við skulum líka hafa í huga að flugfreyjur hafa verið kjarasamningslausar frá því byrjun síðasta árs. Þannig að þær hafi raun ekki haft tækifæri til að semja kaup og kjör. Og það er raunin búið að vera að draga þessa samninga viðrar úr hófi fram. Vegna þess að það hefur verið einhver draumur hjá Icelandair að þrýsta niður launum flugfreyja. Er ekki eðlilegt kannski að spyrja sig að því í svona aðstæðum þar sem félag á í miklum erfileikum að allir starfsmenn taki á sig einhverja kjaraskerðingu? Ég veit að flugfreyjur eru til í alls konar útfærslur í tímabundum samningum á þess að ég fari nánar út í það núna. Hins vegar er það algjörlega óásættanlegt að vera í kjararýrnum til langs tíma. Það er í rauninni eðlilegt að gera einhvers konar fleytisamning að því að við vitum ekki alveg hver staðan er núna. En ég verð bara að segja það að það er órófa samstaða hjá flugfreyjum. Ég dáist að þeirra stéttavitund og þeirra sterka félagi og þetta þarf bara að hafa sinn gang í eðlilegum kjaraviðra. Án þess að tilkomi einhver óljós þrýstingur frá einhverjum óljósum fjárfestum þrýsting á lækkanir. Bogi, það hefur komið skýrt fram í dag að flugfreyjur hafna samningi afdráttarlaust, flugmenn hafa líka gert það og það eru 10 dagar fram að hluthafafundi, þar sem þú segir að séu nauðsynlegt að gera samning fyrir fund. Hver er staðan núna? Já, staðan er svo að það er fundur núna eftir hjá okkar fólki og flugfreyjufélag Íslands og þrátt fyrir svo stöðu sem við erum í dag, þá er ég bjartsýnn á það að okkur starfsmönnum hjá Icelandair takist að leysa þetta því að
Við erum að vinna með samninga sem byggja mjög gamalli sögu og þeir eru flóknir og mörg ákvæði þeim sem að erum trufla erum vaktaskipulag og minnka þar að leiðandi vinnuframlag og við getum gert breytingar á því þeim og auki þar með framleiðni en á sama tíma staði vörðum ráðstöfunartekjur lang flestra starfsmanna. Þannig að ég bjassinn á það að við leysum þetta mál í sameiningu. Flugfreyjur hafa reiknað út að þetta tilboð hafi falið í sér 40% kjararýrnun eða launalækkun, það er alltaf reiknað til. Það hefur komið fram að starfsmenn Æslandir hafa tekið á sig kjaraskerðingu upp undir 20% hefur verið talað Er sanngjarnt að ætla að binda í langtíma samning svona mikla kjararýrnun eins og flugfreyjur telja sig verið að gera? Það er ekki verið að fara fram á 40% kjararýrnun eins og ég sagði áðan, við erum að reyna að óska eftir breytingum á samningunum þannig að við vinnuframlag verði meira, við færum snæri því sem við sjáum hjá félögana sem við berum okkur saman við, þá ég alls ekki að tala lággjalda félög en á sama tíma að standa að vörðum ráðstöfunar tekjurnar. Nú hefur komið fram og veður skipast fljótt í lofti tilkynnt hér losun ferðahamla og menn hafa talað hér í fréttatímanum að nú kunni landið vera, að vera rísa ansi hratt og Ísland er skipið þar mikilvægan sess. Er ekki ástæðilega endur sko þetta með langtíma samning ef að menn sé fram á það að Íslandin var jú að skilja hagnaði hér í upphafi árs að binda þetta í langtíma samning? Nei, við þurfum að sækja nýtt fjármagn, sækja nýtt hlutafé núna næstu vikum og óvissan er ennþá mjög mikil þráttur þessar ánægjulegu fréttir sem að bárist í dag og við ætlum að stökkva stað og allt okkar markas starf fór á stað í dag þegar við heyrðum að þessar fréttir en við teljum nauðsynlegt samt sem áður að styrkja efnahagsreikning félagsins með útgáfu hlutafjár og þá verðum við að sýna fram á í raunni langtíma samkeppnishæfni félagsins í kostnaðaliðum sem við höfum stjórn á eins og til dæmis launakostnað. Nú eru þrír stundafjórðungar hættilega samningafundur hefst í húsakinn og ríkissáttasemjara. 10 dagar fram að hlutafundi, verður nýtt tilboð á borðinu í kvöld? Nú eru hópandir að hittast og ræða og fara við málinn og ég vona bara að þetta gangi ágætlega hjá okkur. Gott og vel, kæra þakki fyrir þetta búið, við sjáum hvað setur og það er aldrei að vita nema þessar gulu línur hér á baku okkur að þær fara að verða virkar hvað á hverju á næstu við komum vonum en við segjum þetta gott hér úr höfuðstöðum Æslandir við Reykjavíkurflugvöll. Takk fyrir það, Jóhann Líðar. Minnst 14 létust þar af 2 ungabörn í árás á sjúkrahús í Kabul í Afganistan sem meðal annars hýsir fæðingardeild. Tugum kvenna og barna var bjargað. Það féllu yfir 20 manns í sjálfsmorðsárás annars staðar í landinu. Við vörum við myndum sem fylgja þessari frétt. Að sögn yfirvalda réðust 3 þungvopnaðir menn í lögreglubúningum inn á spítalann og héldu tugum fæðandi kvenna og nýbakaðra mæðra, auk starfsmanna, í gíslingu klukkustundum saman. Síðan hófst skothríð jafnt á starfsmenn, sjúklinga og börn. Auk þeirra sem féllu særðust 15 í árásinni. Herinn kom fljótt á staðinn og 80 konum og börnum var komið út af spítalanum en alls voru 180 þar inni. Fæðingarheimili spítalans er rekið af samtökunum læknum án landamæra. Sjúkrahúsið stendur í hverfi Síta sem hafa stöðugt verið skotmark hryðjuverkasamtakana sem kenna sig við Íslamskt ríki. Enginn hefur lýst yfir því að bera ábyrgð á tilræðinu en talibanar sem einnig hafa gert árásir á sjúkrahús neita aðilda þessari árás. Afgönsk stjórnvöld hafa fordæmt hana. Klukkustund eftir árásina féllu 24 í sjálfsmorðsprengju árás í jarðaföru lögreglumanns í borginni Nangarhar í austurhluta Afganistans. 60 særðust. Bandaríkjamenn og talibanar gerðu friðarsamkomulag í lok febrúar sem átti að fela í sér að bandaríkjamenn drægju herlið sitt frá Afganistan. Lítið hefur þó dregið úr ofbeldisverkum í landinu. Enginn greindist með COVID-19 hér á landi 5. daginn í röð. Einungis 3 tilfelli hafa greinst það sem af er maímánuði. 15 virk smit eru nú á landinu og hafa ekki verið jafn fá frá 3. mars. Næstum 55.000 hafa verið skimuð fyrir veirunni og 20.000 hafa þurft að fara í sóttkví. Sýkla og veirufræðideild Landspítala er farin að greina mótefni gegn veirunni hjá fólki sem telur sig hafa fengið sjúkdóminn en batnað. Einnig er skimað fyrir mótefnum í blóðsýnum frá fólki sem kemur í blóðrannsóknir af öðrum ástæðum. Forstöðumaður smitsjúkdómastofnunar Bandaríkjanna varar við óþarfa þjáningum verði takmörkunum vegna COVID-19 aflétt og fljótt.
Bandaríkjaforseti þrætti við fréttamenn og sleit blaðamannafundi í gær. Anthony Fauci kom fyrir þingnefnd fyrr í dag og bar vitni viðbrögð yfirvalda við faraldrinum. My concern is that we will start to see little spikes that might turn into outbreaks. So therefore I have been being very clear in my message to try to the best extent possible to go by the guidelines which have been very well thought out and very well delineated. Skimun fyrir veirunni bara líka á góma og margir sérfræðingar telja ekki nóg gert þótt nærri 10 milljón sýni hafi verið tekin. Ekkert ríki hefur tekið fleiri sýni en Bandaríkin eru fjölmenn og 40 önnur ríki hafa prófað stærri hluta sinnar þjóðar. Líkt og sjá má á blaðamannafundi í Hvíta húsinu eru yfirvöld samt sem áður afar stolt af sýnatökunni og telja Bandaríkin leiðandi í þeim efnum. En fundurinn tók óvænta stefnu þegar Bandaríkjaforseti var spurður nánar málið. Why does that matter? Why is this a global competition to you if every day Americans are still losing their lives and we're still seeing more cases every day? Well, they're losing their lives everywhere in the world and maybe that's a question you should ask China. Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very unusual answer. Yes, behind you, please. Sir, why are you saying that to me specifically? I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question That's like that. That's not a nasty Please question. Please go ahead. Og þegar blaðakona sem Trump hafði lofað að fá orðið leta ekki eftir, virðist hann hafa misst þolinmæðina alveg. You called on me. I did, and you didn't respond, and now I'm calling on Sorry, I just the young lady in the back, please. I just wanted to let my colleague okay. finish, but can I ask you Ladies and gentlemen, please? Thank you very much. Appreciate it. Thank you very much. Starfsemi sköpunarmiðstöðvarinnar á Stöðvarfirði í fyrsta sinn komin undir regnhelt þak og hægt að taka í notkun heila hæð sem áður var ónothæf vegna bleytu. 13 plötur hafa verið teknar upp í nýju hljóðveri í húsinu. Í gamla fristihúsinu á Stöðvarfirði hefur hópur fólks byggt upp sköpunarmiðstöð þar sem listamönnum boðin vinnustofudvöl. Þakið var ónýtt og lag og það hefti starfsemina mjög. Ekkert var hægt að nýta efri hæð húsins sem lá undir skemmdum. Rúmar 80 milljónir fengust í lagfæringar frá ríkinu og Fjarðabyggð. Með því að fá þakið lagað, þá er sem sagt komin bara forsenda fyrir því að geta tekið hérna efri hæðina í notkun. Og það sem við stefnum af er að sem sagt stækka vinnustofudvöl fyrir listamenn og geta gert hérna gríðarstort og glæsilegt sameiginlegt vinnurými með æðislegt útsýni yfir sjóinn. En það er kannski svona hálfur sigur unnin er að því að við erum ennþá eftir að klára klæða húsi utan. Þannig að það verður enn betra þegar við erum búin að gera það. Þá er þetta hús ósigrandi. Í gamla íssílóinu búið að setja upp hljóðver þar sem bæði hægt að taka upp stafrænt en líka tölvu lausa tónlist með analóg tækni. Þar ræður ríkjum rafeinda verkfræðingur sem hannar og smíðar lampamagnara en þeir gefa mjúkan gamaldags hljóm. Right now I have a microphone amplifier that I'm putting on the market soon and also guitar pedals and I mean that will definitely keep me busy in between studio sessions recording so Ágætt hefur verið að gera í hljóðverinu og hafa ekki bara íslenskir heldur líka færeyskir bandarískir og þýskir tónlistamenn tekið upp Hann vonar að tónlistamenn komi undan COVID fullir af nýsmíði. And then when this whole thing lifts, then we have loads of new albums to record. So I'm hopeful. Viðgerðir á einni vinsælustu gönguleiði í nágrenni höfuðborgarsvæðisins hófust í morgun þegar leiðin á Esju upp að steini var lagfært. Nota þurfti þyrlu til að koma jarðvegi upp á fjallið. Vaskur hópur vinnumanna lagði af stað upp Esjuna í morgun þar sem þeirra beið það verk að lagfara göngustíginn sem liggur frá Mógilsá og upp að steini. Til verksins þarf mikinn jarðveg og ekki hlaupið að því að koma honum upp í fjallshlíðina. Því var brugðið á það ráð að leigja þyrlu til að ferja efnið og fór þyrlan tugi ferða frá rótum fjallsins og upp í hlíðar þess í morgun. Við erum auðvitað upp í fjalli og í 500-600 metra hæð og hér kom við einhver tækjum að, öðru heldur en þá bara þyrlu eða bara handafli, sko, þannig að við þurfum að taka þetta svona. 100.000 manns ganga stígin á ári hverju. Undirlagið var orðið lélegt og skapaði beinlega slysahættu. Er mikil hálka í honum, þannig að fólk dettur á hausinn og svo að spora út fyrir utan stígin, þannig að mýrin hérna að skemma á svolítið og það tróðan ekki.
Vonir standa til þess að búið verða laga stíginn á morgun. Verkið er styrkt af framkvæmdasjóði ferðamanna. En sá sjóður styrkir einnig enn stærra verkefni síðar í sumar þar sem tengja á hina hefðbundnu gönguleið við göngu og hjólaleiðir innar í Kollafirði. Við erum að reyna að stækka útivistarsvæðið þannig að þetta sé ekki bara Esjustígurinn einn. Við erum að stækka útivistarsvæðið yfir á Kollafjarðarjörðina sem er mjög fallegt svæði og þar verður lagður 2 km stígur, nýr tengistígur. Og það var veðrinu. Loftþrýstingur er með hærra móti þessar mundir og var bjartviðri víða land í dag. Á morgun verður skýjað að mestu á vestanverðu landinu með rigningu á köflum en sólar gæti notið við í ríkara mæli austar á landinu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer betur yfir þær horfur að loknum íþróttafréttum og Kristjana Arnarsdóttir fer yfir það helsta í íþróttafréttum í kvöld. Benedikt Guðmundsson er hættur sem þjálfari kvennaliðs KR í körfubolta. Báðir meistaraflokkar félagsins eru því þjálfaralausir eins og er. Arnór Atlason er kominn með landsliðsþjálfarastarf í Danmörku og Thelma Björk Einarsdóttir sem lagði fótboltaskóna á hilluna í febrúar er farin að vinna til verðlauna á nýjum vettvangi. Við skulum þá rifja upp snöggvast það sem er helst í þessum fréttatíma. Kvöðum 2 vikna sóttkví við komuna til landsins verður aflétt í síðasta lagi 15. júní eftir það þarf annað hvort að fara í skimun á flugvellinum eða framvísa heilbrigðisvottorði. Allir sem koma til landsins eftir 15. júní þurfa að setja upp smitrakningarappið. Sóttvarnarlæknir segir að ákveðin hætta sé á bakslagi en áhættan sé lítil miðað við ávinningin af því að opna landið. Forseti ASÍ segir eðlilegt að taka á sig kjaraskerðingu í erfiðu árferði en óásættanlegt að flugfreyjur samþykki 40% skerðingu til langs tíma. Icelandair hafi lengi stefnt að því að lækka laun þeirra. 2 unga börn létu lífið í skotárás á fæðingarstofu í Kabúl í Afganistan í dag. Alls féllu 14 í árásinni eftir nokkurra klukkustunda umsátur. Nota þurfti þyrlu til að koma jarðvegi upp í hlíðar Esju í morgun þegar byrjað var að gera við gönguleiðina upp að steini. Að öðrum kosti hefði þurft að bera jarðvegin upp með handafli. Það ekki fleira í fréttum að þessu sinni næstur í íþróttir og veður en það ekkert kastljós í kvöld. Fréttastofan verður aftur á ferðinni klukkan 10 í útvarpi og sjónvarpi og svo er fréttavakt á rúf.is alla sólarhringin. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Eurovision fyrir partí. Við fáum að vita hvaða 15 lög þjóðin og álitsgjafar þáttarins alla leið völdu til að keppa í Eurovision gleði, okkar 12 stig. Leyndardómar dýragarðsins, þáttur þar sem fylgst er með uppátæki